күннэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн кыыс сайын биэриигэ биһиэхэ наһаа кэрэ ыалдьыт кэллэ. Катрин Балакшина. Здорово, Катрин. Здорово. Хайа күн курдук сыдьаанан киирэн кэллиҥ, олох маҕаһыыммыт сып-сырдык буолан хаалла. Махтал. Дьэ, манна кэлэргэр олох биһиэхэ үүнээйилээх кэллиҥ дибэт. Кэллим аха. Иччэ кэллим, сумкаҕа октоммун. Дьэ бу Күндү күндү көрөөччүлэр. Аха. Мин буллаҕынан бу Оля миэхэ суруйбута. Ону маннык передачалаахпын диэн, кэлэҥҥин хибикиин көрдөрүөн доо диэн, ону, конечно же, үөрүүнү кытары сөбүлэспитим. Онна бу тиийэн кэллим. Тиийэн кэллим. Билиилаары, хайдах хибиккибин көрөрү, харайары билээри, да, потому что мен тугу да гыммаппын абсолютно быыл эрэ хотобун. Онно уу кутабын. Махтал, сөбүлэспит Бастаан дибэт да Катрин бу маҕаһыыны хаҥа арыйарбар дибэт да поддержкалаан диэбит курдук дибэт да чүөбэтик тиийэн кэлбитэ уонна бу маннык замиокулькас зензи миигиттэн атыыласпыта дибэт да бу ман ровно маннык этэ Кырачаан этэ. Бу балтараа сыл иһигэр бачча улааппыт. Наһаа улааппыта. Ону буллаҕына мин хайдах эрэ били элбэтээрибит. Үс гына арааран көйүспүтүм һэ. Онно онтуккун билигин олох хөбүлээбэт. Хөбүлээбэппин аhaa. Били сыыһа иин гыммытым буолуо. Онно манна били билбэт буллаам хайдах хайыахтаахпын. Ол иһин ханна эрэ били Тугун силиһин иин алдьаппыппын быһалаах, ол иһин аҕыйах туох өлөн киирэн барбыта иһин. Ону чэ бу туох хаалбытынан диэн. Хаалбыт. Наһаа үчүгдүк турар диһэ. Хим биир бу зензи диэн олох ураты көрүҥнээх замиокулькас кини көрүй бу олох атын э боростойо биһи билэрбит. Хачча халыр диэн бу. Биһи Хаччаланныҥ дуо диэххэ. Хаччаланан. Надя идет да. Катрины элбэх киһи билэрэ буолуо. Кини интернет ситимигэр блогер. Блогердааххаһан блогерды хаҕалаатым диэххэ. Чэ, былырыын кыһыҥҥыттан диэххэ. Биир сыл буола иликпин. Бэйэм биле. Блогер. Бастаан эһини көрөрдүм. Үөрэнэр этим. Антон, атын Мин олох наһаа били маннык олох блогер буолабын диэн турунаммын хайаабатаҕым просто били бэйэтэ тахсан испитэ. Онно те Ленам көмөлөспүтэ дии, улахан көмөнү биэрбитэ, кини үөрэтэн биэрбитэ. Аха. Курска Кини курсугар сылдьыбытым. Хайдах блогер буоларга диэн дии. Антон? Онтон, оттон наһаа үчүгэй били предложениелар киирэн барбыттара. Более мин Лена кэлэрбэр вообще медийный буолуохпун баҕарабын диэн кэлбитим һэ. Ол иһин Көрүөххэ, чөбөтүк таһаарда. Уу куппатах эбиккин. Ото үчүгэй. Бу замиокулькаска буллаҕына кыһыҥҥы бириэмэҕэ дьэ күһүҥҥү бириэмэҕэ уу олох кыратык кутуллар. Тоҕо диэн кини бэйэтэ хортуоскалаах Уонна бу суккулент кактус курдук тибатта бу бээтин бээтиттэн кини уу оборунар диэбит курдук. Уу кутарбар гытта куттана куттана кутабын били. Аны наһаа кутаайым дуу. Бу биир элэһибек килэхпинне. Өссө Бу бар хэп онно буллаана туохтаахпын, бенджаминнаахпын. Наһаа үчүгэй хэп эмиэ. Онтукам эмиэ хайдах эрэ буолбут. Тоттон Сыана наһаа хайдах Аҕала һэддьаар мин көрүөҕүм дии. Вот соннук үлэлээн хаҕалаабытым. Сөбүлүүбүн. Бастаан хаҕалыырбар булаанан дьиэ кэргэммэр кырдык охсуулаах этэ. Кинилэр били мигиттэн ылар вниманиелары аҕыйаллаҕа дии. Онно манна кэлэрим барарым элбээх хаалла. Наһаччы хайдах эрэ Ийэлэрэ олох суох. Бүлүөхтэрин суох курдук көрөллөр этэ. Онтон чэ, били миигин иһин биир любой начинаниебар кэргэним поддержкалыыр, ол иһин туох күүһэ баарынан көмөлөһөр. Катрин кэргэним бары диэн Саха сиригэр биллэр боксер, чемпион Георгий Балакшин диye. Чемпиону кытта хайдах эбитий олор? Бастаан билсиһэрбитигэр буллаанан туох нар этэр этэмиэхэ Со мной сложно будет жить дииритэ. Хайдах оннук буолуой дии саныырытым. Это били хадара бэйэбэр бэйэм киһим диэн сразу чугаспаайдык ылыммытым хар. Онтон кэнники, конечно же, ыараханнардаах эбит. Барара кэлэрэ элбэх. Үлэтэ хамнаһа элбэх. Уонна били туох эмиэ атын буллаа дии. Холобура, киһи барыта билэр, ханнар бардаххынан, киинэҕэ бардаххынан, маҕаһыыҥҥа киирдэххинэн. Бары автограф көрдүүллэр диэбит. Ону наһаа автограф көрдөөбөттөр эрээри били кэннигэр били хааман иһэн истэҕин. Балакшанжыр, балакшанжыр, балакшанжыр. Аны хайдах эрэ били туох этэ. Кыбыстар этим бастаан. Онтон кэнники чаһын үөрэнэр эбиккин. Киһи хайыыр эбит диye. Онтон быйыл былааны бу онно-манна көстөрүм элбээбитин иһин ыһыахха дьыыппыт сайын. Ол онно дьэ бэйэбин кытары эмиэ кэлэн хартыскаҕа түһэллэр этэ. Тэҥнэһэн эрэбитин. Былырыын, быйыл диэххэ диэт да сайын сибэкки ыһыаҕар кэлэн наһаа үчүгэйдик ыллаабытым махтал. Аны Катрин олох бэйэтэ хоруйбута. Кэлэбин доо диэ. Кэл олох бэйэҥ сибэкки курдуккун, биһи ыһыахпытын наһаа киэргэтиэҥ дии. Уруккуттан ырыаллыгын да? Аҕа сылдьан ыллыыр этим. Онтон умнан кэбиспитим. Оскуоланы бүтэрэн бараммын, били үрдүк үөрэххэ киирэн бараммын ыллыыбын диэн умнан кэспитим. Онтон Хайдах эрэ бу иккис оҕобун төрөөбүппүн кэнниттэн ол баҕа санаам төттөрү көбөн. Олох бэйэм атын ким эрэ ырыатын ыллаабакка бэйэм ырыаланыахпын баҕарбытым хаҥа. Онно буллаҕына чабайдык подругам суруйбута этим Миленаны иин эрдэ көрбөт этим эбиппин. Мин вообще били аҕыйах киһини көрөр эбиппин. Ээ диэ. Ону ол дьүөгэм ыыппыта. Ону хайда эрэ чэпчэки баайдык буолуохтааҕын курдук били хуруйан кэбиспитим, онтукам наһаа үчүгдүк табыллан хаалбыта. Үчүгэй ырыа буолан тахсыбыта дии. Наһаа үчүгэй ырыа дии. Күндү көрөөччүлэр истиэххитин баҕараҕыт да диэххэ. Маннык бэйэҥ сылдьан эрэ ыллыгын да. Биһи вообще оҕор дэхбитинэн, күн аайы дьиэбитигэр сылдьан эрэ ыллыы сылдьабыт. Всей семьей. Мин ыллыырым буолтар, бу хибэкки көһөрө сылдьан дуу, Хибэкки үүннэрэ сылдьан дуу, наар ыллыам этэ. Хомойуох иһин мин олох куолаам суох. Буоллун оттон главное дууһаҥ ылын. Аны балланы бу эн сибэккилэриҥ дии. Арай билигин ыллаатаххына. Да. Ыллыҥ да. Туох диэн ыллыыбыный бэйэм ырыабын Бэйэҥ ырыаҕын аха. Ачон. Ырыаһыт диэн боллай. Ото мин наһаа били Ырыһыт бутахлаам дии. Ол иһин иһин биир хадара били кыбыстабын, хайыбын, бэлэмнэнэбин, хас выступление май долгуйабын. Аңардас бу сайын били ол туһунан кыратык кэпсээтэхинэн аңардас халадаай үтүктүр диэн үлэбитэ. Биир выступление кэнниттэн сразу кэлэҥҥин онтукайгын һууттараҕын уже. Били ыһыах кэнниттэн халадаайбыт, маҕан халадаайбыт, сиэрэй халадаай буолар диэн. Хаарыан маҕан халадаай курдуктар. Дьэ биһиги туох кашпоттан, барытыттан үүнээйилэрбитин таһаарабыт һэ. Хата били уу куппатах буолаҥҥын дии. Наһаа үчүгэйдик буора һыстыбакка, хайаабакка кэлэн хаалла. Тугу да сытыппатаххын. Да, бу маҕана үчүгэй да. Ото итини этиэҕим. Бу хортуоската хаамай главный бу замиакулькаска дии хортуоската. Бу хортуоската маннык кытаанах буолуохтаах. Тытан көрөрө. Олох хаамыска курдук буолуохтааха. Бу мантан сымнаабыт буоллаҕына, ол аата сытыйан эрэр. Элиһин маннык илиилэрин илиигитин угаан күндү көрөөччүлэр маннык хортуоскаҕытын тыытан көрүҥ бу араҕастыйан эрэр буоллаҕына дуу хайдах дуу һэ эбэтэр бу маннык араҕастыйан эрэр буоллаҕына железото тиийбэт тимирэ диэн буолар диэбэт да оннук оннук онто тиийбэт буолан эмиэ саһаран барыан сөп эбэтэр били иһитэ аһара кыччаан дуу оннук эмиэ буолан Усайынан көрдөрөр дии тугум эрэ хаппат диye. Ото эн эмиэ били настроениең хуох буоллаана эн тугуҥ эрэ ыадьыр буоллаана бастакынан эн бэйэҥ эккинэн билэр буоллаҕыҥ дибат да. Элэһин бу эмиэ үүнээйи эмиэ киһи курдук туох эрэ оччото суох буоллаҕына кини көрдөрөр. Иһэринэн таһаарыахпытын наада. Ди олордорбутугар оччону үчүгэй баатык ыллыаххын наада. Хибэккииҥ үчүгэйдик үүннүн диэн. Үүннүн диэн. Наһаа үчүгэй дии. Уонна өссө бэйэҕин хайдах санааҕын көтөҕөҕүнүй? Ырыа эйиэхэ көмөлөһөр уонна? Өссө буллаҕынан туох хомустуохпун баҕарам. Василинаҕа суруттарбытын диэн биир занятие сылдьыбытым. Онтон ча барарым кэлэрим элбээн тохтоппуппут. Онтон кэлээр диэбитэ. Аны эмиэ хомуһунан эмиэ инник композицияланыахпын баарам. Ол сана мин маннык туохтан хайаабытым ыллы ырыа суруттарыахпын баҕарбытым һэ били Онно манна кэлэбин, барабын, кэргэммин кытары дии, холобура. Ону атын дойдуларга дуу, атын куораттарга дуу сылдьан, ата били сахабыт культуратын иһин көрдөрүөхпүн баҕарым. Онтон оннук били хатан тыл эппэппин, ону хотя бы били музыкальный пауза буолуом, музыкальный номер буолуом диэн да. Оннук Аты мен Кэргэниҥ тыл этэ, онтон тураҥҥын ыллаан киирэн бараҕын, эбэтэр хобустаан киирэн бараҕын. Мин эмиэ оннук тыл этэрбин диэн олус эмиэ кыбыстабын. Бу биэриини ыытарбын даҕаны эмиэ долгуйабын ээ. Буолуохтааҕын курдук дьон Онтон дьэ бу манна Катрин бу хортуоската ытыйбыт хэп уонна үтэн хаалбыт. Хай вообще уохта. Аха. Хэп элһим бу эйине саһарбыт. Аха. Маннык көрөбүт. Ити ата элбэх ууну куппуттан ду? Аха, олох бу эрэ өттүгэр уу кутаһыччыбыккын быһыла, аны киирэн олох били хайаан хаалбыт. Ити биир горшок ордук өбүлүүр эбит. Манда. Аттан билбит. Онто били хайда эрэ турбуттар Баҕар ким эрэ кутара булус. Так, бу хилистэрэ дибэт да. Өссө бу замиокулькаска туох дииллэр. Бу маннык силиһин кыратык кырыйабыт, э? Оччоонно стимуляция биэрэбит киниэхэ. Үүнэригэр диэ. Үүнэригэр, аха. Оччоонно икки ыйынан иҥин улахаҥа. Да? Онтон хортуоската үүппүт былааны Э, үүнүөҕэ, хилистэрэ баар дии. Аны хортуоска тахсара. Биир лаба диэххэ да. Биир үүнээйи, иккис. Көрүҥ эрэ, бу хилистэрин. Били уу куппатах буолаҥҥын олох кураанах. Урут биһиги бу лааппыбытыгар эмиэ маннык пересадкалыыр иҥин этибит былырыын. Онтон бу быйыл тохтотоору гынабыт, миэстэбит суох. Оттон консультация иҥин биэрэбит хайдах көрөргө. Маннык ыраастаатыбыт. Маннык сытыйбыт иҥин буоллаҕына дибат да Максим диэн үчүгэй препарат баар һэп. Онно 15 мүнүүтэ һытыарын ылаллар. Биһи бириэмэбит аҕыйах, онно наһаа һыт били һытыйбытын мин көрбөппүн. Бу һытыйбыт даҕаны куурбут диэбит курдук да түспүт. Бу бииргэ эрэ улахан баахыр тускулаҕа Бу уже быраҕыллар. Бу буору аха туттубаппыт диэбит курдук. Бу манна ууран кэбиһиэм. Дьэ, онтон эн барытын биир иһиккэ түмэҥҥин уураарыкынаҕын дии. Бу биһиэхэ маннык наһаа үчүгэй пластиковай кашполар бааллар. Маннык аллараа поддоннаах. Бу маны атын сиргэ да турдаҕына эбэтэр туох эрэ полкатыгар даҕаны туруораххына үчүгэйдик көстүөҕэ. Бу пластига үчүгэй баар. Мин наһаа сөбүлүүбүн. Бу аллара дренажнай дьөлөҕөстөөх. Бу маннык уураҕын оччоонно били түспэт диэбит курдук дибэт да. Уонна хаамай аллара түгэҕэр биһиги керамзит кутабыт. Бу манна аҕыйаҕар керамзиттаах этэ. Эмиэ манна быыллах кыратык. Бу биэриигэ буолан да оҥостон турабын. Обычно маннык буолбатахпын. Обычно комбинезонмун кэтээччим. Комбинезоннаах буолабын. Уонна бу иһиппитигэр биһиги буорун оҥоробут. Онтон аһатаҕын эҥин да үүнээйилэргэ. Мин былаанын ол иһин туһунан олох билбэппин. Сиһин эттэххинэ. Ол иһин бу билээрбин наһаа үчүгдүк олох сразу сөбүлэһэммин үүрэн кэллим. Үүрэн кэллим. Барыларыгар аккаастааҥҥын да Оляҕа биэриигэ уһуллабын диэҥҥин да. Олох бу мантыкайбын иин олох аҕайаҕа кутар эттиммин. Холобура билиин көрдөхпүнэ. Кып-кыраны били буорга Бу иһиппит улахан дибит да. Ото манна даҕаны аҕыйах паанньыкта. Бу замиокулькас кыра иһити өбүлүүр һэ. Онтон бу үс буоланнар хилистэрэ элбэх буоланнар һин кыратык улахан тугуллубут дибит да. Бу 10 литрэлээх буор Тибэкки буора дибит. Бу маны билигин биһиги дэлби оҥоробут һэ. Олох били ханаам барытын ууран туран диэн дибит. Билэбин диэн. Аха, бу маннык олох мэһэйэбит һэ. Онно замиокулькас буора олох боростой буолбатах. Киниэхэ биһиги эбэһэ тиннэ бу маннык Перлит, вермикулит кутабыт. Манна олох маскалаах үлэлиэххэ наада. Бу буоллаҕына уу куттаххына буоруҥ инчэйэн олох бадараан курдук буолар дибат да уонна кууран испэт. Ону буоллаҕына лишний ууну бу буоллаҕына перлит, вермикулит бээтигэр ылынан кэбиһэр. Онтон буорга уута куурдаҕына бу уутун бэссэр. Аха, постепенно берер, сразу буолбатах. Бу маннык куттубут уонна мин наар-наар туох кутааччыкпын. Бу маннык цион ионитный субстрат диэн космо. Били наар аһаппа тиҥин дьоннор били биирдэ бу буоругар куттулар, уонна дьэ биир хыл даҕаны тугунан да аһаты хоққун сөп диэххэ. Онтон төһө элбэхтэ вообще аһатыахтаахпын? Мин буоллаҕына үүнээйилэрбин хас хаҕалыбын аһатарбын кыһын сынньатабын. Кыһын үүнээйи хорох үүнээйилэр утуйаллар. Онтон хас хаҕалыыбын муус устартан иҥин уонна дьэ бу бу били алтынньы иҥин ыйга дылы олох били неделя буола-буолабын тугу эрэ кутабын һэ бу маннык уу курдук туохтар бааллар да жидкай диэххэ дибит да убаҕас колпачоктаах үчүгэй баатык манна биир литрэ холобур хас эрэ диэн удобрение ону лейка кутан баран уу кутар баран нук кутабын һэ уонна бу наһаа үчүгэй биһиэхэ маннык чэйдэр бааллар Аха, хасыр да эн бэйэҕэр чэй оҥостоҕун дибэт да, уонна сибэккиигэр эмиэ чэй оҥороҕун. Итии ууга бу маннык пакетигы заварка курдук һэ, ылаҥҥын туох лиэкэ иһигэр уган кэбиһэҕин, ону суруйуллар. Ону үчүгэй ба хара өҥнөөх болор уубут. Дьэ уонна онно янтарная да кислота бар, навоз да бар, азот, калий, фосфор барыта бар. Онно били уу кутаҕын. Биир час буолан бара ол чэй. Төһө час кутун? Ата мин неделяҕа биирдэ уу кутар буоллахпын онно. Ата ол бириэмэ. Просто ууну куппаккын диэн. Ардыгар хиннятабын. Наһаа били ахатаары кынным быһалаах диэн көрөбүн. Олох көҕөрөн киирэн бараллар диматта эмиһэн киирэн бараллар. Наһаа кинилэр эмиэ үөрэллэр. Олой витаминниэххэ наада. Оҕолоругут туһунан кэпсээн. Хастаахтарый? Биһи буоллаҕынан туох сборный хаус семьябыт курдуктар. Кэргэним улахан уоллаах Москваҕа МГУга студенныы сылдьар иккис курс сүүрбэ саастаах Дима диэн ааттаах. Онтон иккис оҕобутта мин уолум Дан Даниэль диэн ааттаах. Он састаах быйыл бэһис кылааска киирдэ. Уонна кырачааҥҥыт. Уонна кырачааммыт. Били семьябытын холбуур киһибит да. Алекс Балакшин. Үс саастаах. Эн курдук. Мен курдук. Мен курдук буолбут. Кыра ыртаҕына бары паапатын курдук дииллэр этэ. Иһин биир баар быһылаах. Бини майгыннаһаҕас дииллэр. Хайта буоллар. Ким бааһынай курдук көрбүттэ. Садикка сылдьар. Ол иһин бу мин босхо бириэмэлинэн мин онон-манан дьарыгыра сылдьар буллаам дии. Мин билэрбинэн ийэҥ эмиэ оҕуруотчут дибэт да сибэккиитэ. Олордор аҕай били наһаа элбэх кинилэр уопсайынан били үлэлии үөрэнэн хаалбыт дьоннор хэп илиилэринэн үлэлии ол иһин хортуоскалара диэн үс тугу бааһынан олордоллор хэп Баран көмөлөһөҕүт олох. Баран көмөлөһөр этибит. Аны билигин көмөлөспөт буоллубут хэп. Көмөлөһөннөрбөт буоллулар. Туох сообществолар бааллар эбит дии. Выпускниктар сообществолар аҕа 15 сообщество киирбиттэр хэп. Олох просто наһаа сүдүк табаарыстаһаллар. Наһаа сүдүк бэйэ-бэйэлэрэ кэлиннэр көмөлөсүһэллэр. Онно же бырааһынньыктыыллар, пикниктыыллар диэн курдук наһаа сүдүк сылдьаллар уопсайынан били киһим сыырар гына хаһан биһи оҕолорбут улаатан биһи маннык сылдьабыт диэн курдук. Эми выпуск ыһылынан дии көрсүһэбит диэн. Наһаа үчүгэй. Үчүгэй баайы аха. Ол иһин били наһаа үчүгэйдик бириэмэлэрин атаарар буоллулар диэн эмиэ үөрэбин. Бэйэм ханнык дойдуттан? Мин бэйэм Хаҥаластан сылдьабын, Хаҥалас Улахан Аантан. Просто кыраһыай айылҕалаах иртэн. Сөпсөһөбүн. Кэлэ сылдьыбытын дии. Дьэ, вот. Көрүөххэ эрэ. Бу ортотугар тылыттан керамзиппыт димэт да. Биир кыммыт түөрдэ аллара өттө дренаж этэ, онтон кыратык буор куттубут, онтон аллара бу силистэригэр биһиги Туох хайаатыбыт? Суон куттубут, һэ? Өссө мин бу туохха замиокулькаска маннык чох кутарбын Ага. Древесный диэн маннык сибэкки маҕаһыыннарыгар атыыга бааллар. Бу били сытыппат. Эмиэ антибактериальный Аха. Бу маннык кыратык аллараа түгэҕэр кутан бараммын буору кытта буккуйабын. Уонна эрэ билигин үчүгэй баайтык барытын биир иһиккэ сааһылаан олордобут. Бу манна олох сибэкки хаһаайката наада буолуохтаах. Били хайдах көрөргүнэн, баҕараргынан. Так, бу маннык хайдары тураллар быһылаах дии. Бу? Бэйэтэ да маннык сааһылана алар уолу. Маннык ырыттаҕа дии кини холбу. Так, бу маннык эбит. Көрүөххэ, хин аллараа оҕус эбит Эби әлһин кыратык буорун эбин биэрэбит. Уонна кинини үөһэ оҕус таһаарыахпыт. Бу маннык барытын примеркалаан эҥ көрөбүт. Сразу били ыллыбыт да укпаппыт. Тубут даҕаны куттубут диэбит. Оннук буолбатах. Биһи олох кинини примеркалыы примеркалыы көрөбүт. Хайдах турарын. Онтон бу төһө часто пересадкалыахха нааданы? Бу улахан үүнээйилэри һэ олох били олох мас курдук улахан үүнээйилэри 5 сылга, 4 сылга биирдэ пересадкалыыллар һэ улахаттары. Онтон бу кырачаан үүнээйилэри бу маннык иин курдуктары хыл аайы буола-буола горшогун уларытабыт һэ. Аадьу. Биһиги биэриибит бүтэн эрэр, онно били хайдах көстөрүн көрдөрүөххэ эрэ. Ылан уган кэбиһиэххэ диэбэт да. Чэ уонна Катрин наһаа үчүгэйдик билигин ырыаҕын ылла. Аһаа, бу маннык да. Маннык ту. Бу маннык гына. Маннык да. Кыраһыабай өттүн били көрдөрөр курдук. Бу кырачаан киһи үүнэн иһэр эбит. Маннык. Аһаа. Буор куту. Онто покалаһыахпыт диэххэ. Чэ. Ырыалыыбыт оччоҕо. Ырыалыыбыт оччоҕо сибэккиҥ Хаҥа ырыа таһараары сылдьабын. Дьэрэ. Ол ырыаны ыллаатахпына хайдай? Оннук да. Бастакынан истэҕит. Кыыс сайын биэриигэ. Бэҕэһээ буллаҕынан бараммын как раз устубуппут. Куоласпын. Ону сотору эмиэ тахсыаҕа. Куйаар иһитинигэр истээрин, эргээрин. Наһаа үчүгэй Үс куплеттаах биир куплетын ыллым. Бастакы куплетын. Бу ырыаҕа буллаҕынан туох киһи тугу таптыыра барыта киирбитэ. Киһи барыта төрөппүттэрдээх, киһи барыта төрөөбүт дойдулаах, таптыыр киһи барыта кэргэннээх да, таптыыр киһилээх. Ол таптыыр киһи. Ол барыта бу ырыаҕа тиһиллибит. Семен Чинянов студиятыгар дьарыктана сылдьабын, кини ырыата. Маннык оонньоон көрдөрөөччү ырыаларын ону истэн бараммын наһаа сөбүлээбитим олох. Ой, бу ырыаҕа мин тугу таптыырым бар тойууламмыт диэммин олох. Ой, наһаа үчүгэй дии. Көрдөөн көрдөөн ылбытым. Уонна бу бэһэ записьтаах. Чэ, премьер. Махталлаах санааны сүрэхпэр иитэбин Күн сирин көрдөрбүт, төрөппүт ийэбэр бүбэйдэн бигэбит, эйэҕэс эбэбэр олох диэн күндүтүн өйдөппүт аҕабар. Таптыыбын музыка алыптаах иэйиитин сүрэҕи саймардары сахалыы ырыатын дьурулуу Аныгыскы кутуллар көрсүөххэ хоһун диэри.